Ni khat nia accident, auto accident-na a mi an thina hmun kha hi taka hin a motor accident-na a motor kha hmu ding um ta naw sienla khawm a hmun hi hung inentir ka tih. Khi taka culvert khi Rianam le Chudining inṭhena a nia. Pangmual inthoka Lawngkhai, Lawngkhai khel chi, hung khel chiin Rianam a nia, chu chun Chudining a nia hi lai hi. Hi taka inthokin hung inentir pei ka ti cheu. Hi Chudining inthokin ei fe chun hi lai lam suk hi a nia. Khu taka culvert khu. Nakie ta sak tieng inthoka ka hung lakna inthok khan hrat takin a hung a, lai hi an rui em leia a khal suol khawm chu ni dingin ring a um a. Khi taka inthok khin hrat takin a hung ni ding ni awm a na, tuta auto a suka hung ang tak hin hrat takin lai hin in control zo ta lovin a um dingin a um a ni leiin accident a tuok ta a nih lai hi. Ei fe pei ta, ka hung entir pei ding cheu a nih. Hi hi sukin hieng hin changtieng pang hi a lak lien deu a. Ring nekin a thi naw pa khawm a hlim nasa hle a nih. Hieng hin hrat takin changtieng hi hung awn deuin, khu taka culvert kawla arrow sign pekna ban khu a hei tet a, chun hi culvert hi, hi taka culvert hi an accident-na hmun kha a nia. Hi taka arrow post, arrow sign post hi a tet a, an accident zo, darkar chanve zo vel khan kan hung a nia, keini khawm Tuolpui inthokin. Hi hi a kawi tawp a, chun auto chu khu taka lung culvert sir met a khun hi a zun thut a, a um tawp el a, iengkim auto khawm hmang thlak ni lo khawpin. Chu chun khu taka lung pakhat, a lien met. Suk kei hnai deu ei tih. Hi lung hi ni ding a nia. Auto accident a, a sunga chuongpa an tetna ni awma inlang chu. Chu taka chun, hi taka hin a thisa a hmu a nih. Hi taka hin pakhat a hmun a thi nghal a. Hi lai hi nasa takin an hlim a, pakhat hospital tieng a khaltu chu Haflong tieng ṭhuoiin a um pei a. Kei khawm Mahur Hospital-a ngei ka zu en a, thipa khawm chu a lu, hi a lu her khat chu a kawi thla tawp a. Lungsiet um takin a nuhmei khawm tuola ṭap ngawi ngawiin hun a hmang a. Mi tam tak fe khawmin, amiruokchu iengkhawm law thei ni chuong lovin, chuongchun accident chu an lo tuok a. Hril dan chun a fe nuom naw sa, chuong nuom naw sa in, a khalpa in a kei kai a nih ti dam ei hriet a, chuonghai chu thuthang a nia, a tak a nih ti khawm chu ei hril thei nawh, amiruokchu mi ṭawngbau a ei hriet dan chun nuhmei iemani zat khawm an chuong a, amiruokchu an chuong ngam ta naw a, a khalpa an en le an ring hla deu leiin an ṭum a an ti a. Chuleiin chun tuta a thipa ei hang ti pa kha, ama kha an chuongtir a, an pahni chun an hung tlan ta niin an hung hril a nih. Hienghai hi thisen an tuomnahai iemani tawk bandage hai khawm a lo um a, hienghai hi thisen la kawp. A nasa khawp el a, ni khat nia accident kha chu. Hi taka khawm hin bandage hmu ding a lo um a. Nunla bandage intuomna ringawt khawmin nasa takin an hlim a nih ti chu ei hriet thei a ni chu. Hi taka inthokin a sukin a hung a, hrat takin a hrat naw chun hi lai hi, hi laia arrow sign hi a kawi dan ding um ṭhak lo a ni chu. Arrow sign khawm hi a kawi ngei a nih ti chu hi hi A bul hi en unla. Hi. A bul hi. An kei thlun nawk an ta. Nasa taka accident an tuok a ni ti chu kei khawmin kan hriet ve a. Tuolpuia mithi vuia kan fe a, Upa Neichantho thi ni khan kan hung tieng takin kan hma met a, darkar chanve, darkar khat tling rak lo hma met a an lo accident a. Chu chu keini khawmin a hmuna ṭumin hi taka hin kan hang khuol vel a, hospital tieng keini khawmin kan hnawt zui ta pei a nih. A san chu motor khalpa kan ruolpa, sangpa liu liu ngei ngei a ni leiin keini khawmin kan zuk hnawt zui ta a nih.